Jo jirika toidi kwala bulungi masuuka. Sooka ogema oti. Gemera omuzindalo guno. Twali ku mbawoolo. Emyaka gigire. Bintu bya masiko. Amasuuka gabe aye na George. Bana George. Wangi? Era idobite yogemere. Tayo tereza ere mali. Bana George abana. Asobola oyo baba waife. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Ali mulala alina obuyinza. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Tumwesiga tuwanguzenga. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Abasiraamu sola tudinyweze. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Abakirisitu okujangayo okusaba. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza ng'owangula. Nende twekemu omutonzi yenka ezira musinga n'oyo asobola takolera muntu lwa bugaiga wazira kye yeetaaga nweza bw'asaala iwe nkobera kwali n'ebirwaire ng'abasawo bakubinga bireete wa mukama eno nze buti nalungama nina eidembe bwenegemu omunene yatonda ejulu n'ensi nibwe nvuma nsirika tiyomba balika mikono omutonzi aliyo mwene. Tusanukemu abamwenda tweyagale twemba obwemba obulaga ti munene oyo. Bananze okwemba kwali kwalemairaye Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza. Owangula. Katwa eiroboozi kirina eryembeera abantu. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza. Owangula. Niwe yadiboda afuna erya. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza. Owangula. Ebeneza Mukama yanzija mu kyalo. Ebeneza nze yanzija mu kyalo. Abantu nga bayogera mbwe ennyumba atajja gimala. Abantu nga bayogera ata George tagenda kufuna mmere. Bambi omulungi ali kwa Y Media ndi Yasidi yolusigira owaife abisadde mu bikaado nga oli kumbona bambi nsoose nakemba k'Ebeneza akagulumiza Katonda mwene buyinza yatonda igulu n'ensi nga bambi womwegemaku n'omusaba eza kirema Katonda akwidukala yakuwa. Ekyendawulo ekiriwo nti Katonda mwene akola ebintu bye nga byewuunyisa. Osobola okumusaba yalabako ku waide oba duuzi oba lule, aye era oba mu birowoozo bye Katonda amala yakwidukira yakuwa. It's just a matter of time kugumiikiriza. Nga bambi nga bwe muli kumbona nze ni tiimu yange, olunaku lwalala tuli nga tulisibye mu kibuga kya Iganga nga tulidde okushopinga ku bintu, okutwalirako ku George Bwingire. Oh Katonda wange, omusaadha ye twabaleetera bambi ye twatula mu butaki, George eyamala emyaka omusanvu nga tanaaba, George eyamala emyaka omusanvu nga tasala ku nviiri. Oh Katonda wange, nga biri mu bino bino bayogera taliditoolaku olw'ekisa kya Katonda. YY Media bambi twavaayo twatandika okuyamba George, era nga buli ssaawa eno George yasala ku enviiri, twamuzimbira numba mwabona twamuwa emmere. Nnaku ng'eina einuma twairayo owa George bambi ng'emmere ebaamuwa yamuwaaku, era twamwagana mu nsiko ng'ali kwasaaga nku nga bwe yakolanga ng'abeere mu kibira awayana bisolo. Mwambona wabula oluvannyuma lw'okulaga emboozi eyo nga George emmere yamuwaaku nga bambi kale yatandise okudooba. Eriyo bamusira bambi abatuweerekuku obuyambi banka nti yolusigira Yazidi omwana owe busadde mu bikaado yogwireku ku George emmere n'ebintu bintu ebindi bambi, bijje bimutambuzitambuzeekuku, era nga nebaza eno bamami baife abavaayo ne batuyuwirawo omubiri, era nga eriyo mami mwene mwene eyasinze kuta mu nsonga eno maani, wabula nga mami yaloba okumwogera erina lye, wabula nga yayambibwako ku baine. So bambi tuli wano mu kibuga eky'Iganga nga wembakobye tuva kugula ku mmere, tuva kuguliraku ku George omutyere kiro nga 25, tuva kugula akawunga kiro nga 25. George yansaba piro. Oh, George mufunireyo ku piro akadomola, mugulire ku sowaani, amasowaani, n'egama, twagulako ku sepiki, bintu bingi anyway, ebidandaali. Obubooli twenda bambi George alyeku ku bulungi, so mutweyunge kuku nga tujja mu bitundu eby'emayuge nga twaira mwingire George. Oh bambi kumere ndi Yazidi osigira akali ku subscribe ya, please go ahead and subscribe, like and share our videos. Ku kamera ntambwire niri chaini mwene miziki. Why media? Aye. Why media? Your best YouTube channel. Yeah. Why media? Aye. Why media? Aye. Why media? Your best YouTube channel. Yeah. Why media? Wow. Kale. Omulungi ali kwa Y Media tutuuse owa George, wabula amaadi gali kutusumbuka tusumbuka ku George. Twidye tulina obuyambi bwe batuwaire okuleetera kuku oluvannyuma nakwaganire nga oli kwasaaga enku, so ebisinga bwe twidda kwogera era tukujja kulaga bye tukuleeteire. Aye kasooke tulenga ku ekitanda kino, watukuba oyenda ekitanda oba kyakufunira ku mukazi oba ki? Beni wemba zenka nti ndukaku omukazi wemba nga tikafuna. Ekitanda kinene ino. Twida kubona Katonda n'abitaawo ate. Ekitanda kinene okubaako wenka. Benda kufuba mbona. Kale anyway, so tulese nekitanda, tukuleetere ku n'emmere, aye amaadi mangi leka so idde otolengaku ku sebo w'ekitanda. Leka ono ow'ekitanda asooka aje. Ekitanda kino kya mpeta basibulula kibeere kitereevu, tandika kitoleku kibe kitereevu, twakisibulula n'empeta, eh? Leero n'ebiriku bya sente era butyali kujja kukipanga adinweze. Ai George, George. Adinweze diba oti nani paipo. Nga niwe okyusa koli ku mulala kyentegeeza. Nga kiraba buzibu. Kale, so kitanda ekyo leka baje bakipange. Kitereere tuteeke omupaliso. Ah. Wow. Dio okobera omusaadha mbu omutwe bagulinze niwe idiyo ojo okulinza omutwe. Oba ejo okulinga omutwe nejo okulinga n'amagulu. Abe, enda ulebaawo. Muzeeyi, ffe gyatukobera oba yabajja okulinza omutwe yajja okulinza n'amagulu. Ah. Katonda mulungi nti amaadi gaagalo gali kujja nga gakya tukole bulungi. So leka bapange nga ekitanda kire bakitereeze, atudda kujja tukibone, era ojja kujja olambaleko kutubone. Naawo ojjaku ekibanga kimpi nga tojjaku tukize tuleeta ekindi. Mami aliwo, mami yatuwa esente dekitanda, mami yaiddakuku wano. Neyakubya ati no, George mwidi niwakandiddewo ekitanda alina okukifuna. So ekitanda ekibanga tojjaku nkizaayo, nakubira mami nti mama ekitanda kyomuweere mbu kitono. Okay, kale katufune mwide mungemereko ku ebintu byange wano, tupange wano chain. Aha, tenga wano mpola mpola, chain da wano inuma wano. Mupange ebintu byange awo, taawo taawo taawo. Taawo ebintu byange bitaawo maama. Taawo pikipiki eyo ginsembekezeyo ku muzeeyi male. Kale, ah, Katonda wange. Leero omukazi wano alova leero George abakazi bana nga ni pilo tugireese. So muzeeyi, twafunyeyoku obuyambi, naddala obw'emmere. Twaira wano ng'emmere yawaawo. Ndi kujja kugemya emmere yebampaire enkuwe, aye nga bano abatuwa obuyambi bakubyemu kwati aye muzeeyi emmere ali oti akozesa bubi, mbw emmere batuwa ningi aye akaseera kabaire katono okulira oti muzeeyi ozira mmere. Naga nti anze obaka ndi kujja kubutusa mbulya emmere nga ng'olya ng'oidi nga weerabirira ng'oidi enaku yo tolyanga eyindi n'osuula. Nze bwe bankobye nga idi nze ebyange. So kyenda kugubya. So, eno piro wankuba oli kwenda piro. Aye George, kale piro. Ozira mukazi abe n'omulala agibaaku. Eh? So piro yiino. Wankuba oli kwenda piro. Twafunye akasente, twaguze piro yiiyo. Yebale baba. Niwe idi byona aloota. Yebale irala maama, yebale irala akola nkibiida. Kale so. Munaga ninjiza nga bekikola ninjena. Mutawo ebintu mutawo kumbalimbali kodi n'omukeeka ozira. Ayi bana George, tawo kadomolo oko. Aha. Soka. Tukuleetereko ku n'ekiro 10 ed'obubooli obuzungu. Bubuno. Mbubwine. Mama webale kupakasa, webale webale irala. Tukuleetere ku booli obuzungu. So tukuleeteko ku n'emmere eyindi, aye tulikwenda osooke olyeko ku bubooli obuzungu. Aye olya kekaikereza, tolya kulumya oti kandi bwona bwona nfumbe kiro 5 lunaku. Be kiro 5 be tumba kwakota nti ndi mulala. Tomana awo ofunire osobola okufunayo kwako kanje enfumbe. Bezira tyenda ebyo. Noba oli obeere nga olwire okubulyako. Emyaka oba 2. Olwire okulya oba oli obuzungu aye tikikukosa. Menga be tirwale. Nze walinda ekintu ekimazeeko emyaka 3 tirwala mu ndomo, enda tekitya era tirwale. Buno bubooli. So obubooli obuzungu, sooka obubooli obutega luuyi ghati. Ate awo obubooli. Naloosenga nkukobera obwo, nkukobera. Naloosenga nga kyoli nakyo wano kyotere muzeeyi n'emotoka ondeeteire. Twala ere. Osobola ovuga motoka? Okay. Muzeeyi, nkufunireyo okwo omutyere kiro 25. Ese baba, webale. Omutyere mulungi gugwo. Mama mwebale kupakasa, mwebale ino. Tigwa akulondamu. Mungu abairize. Oba tagusimye tugwizeeyo. Tigusimye. Be ngusimye baba. Tukayemerera bulungi. Nsimye ino, nsimire irala. Yebale kupakasa maama wange. So omutyere gwo guno. So banange. Ena ebintu bino bikolera kamera enda mweno yabimpaira akole ki? Omutyere. Mbeerowooza nti obwo ojja kubusuulira nga okodirie. Leeta tubone. Naye nga okodiryeko disanukeko. Fene kudisayireko. George, twafunyeeko ku n'akawunga kiro 25. Webale no maama, webale kupakasa. Bwe kaba kabi tukaizeeyo. Be kalungi ino. Akabi kamanika ye kalungi nka bweine. Tomu. Maba nka bweine. Batasima mulogo wa lumo. Muna abalago bona basiima. Bw'olina kulya yamala yakinira kulya. Mpugano omuntu atasiima lwaki akuki sukaali. Liri kiro 5 ndida kutambuza tambuzaako okwo. So. Ndimala ku ogw'omwenda. Eh? Ndimala ku ogw'omwenda. Guno gwa kumeka, guno gwa 8? Gwa 8. Guno leero emyaka 10. Eh? 87. Me wakuba da oyo sukaali ekiro 5 osobola okulina omwezi mulala gwonka ena kwa 30 ekiro 5 oba odina otya omuntu omulala. Ngesinze Omuntu obugesinze. omulala osobola okunwa ekiro 5 omwezi ena kwa 30. Baba, ebintu bito byogerwa biti. Ate nga tibiri. Tukola ku ebintu. Tukuleetera akawunga nga wenkulaze. So tukuleetereyo okuno obudandaali obweru buubuno. Webale baba, webale. Tukuleetereyo okwo obudandaali obweru kiro 10 dino. Webale. Webale Mungu akulizeewo okolanga kebiida gema katono kibe kinene. Oba toyenda budandaali nga bwakukeeta. Amaadi gayi guba kibwenda ndabufuka mu nsiko eyo. Katonda wange. Yazidi. Baba oli musaada ino. Nazaala omwana oba wabulera bonna atiyidi. Oba butaano tindi. Okwoza kikulu inho n'okunaaba. Naye ano nga wasigaza kodi miti ebiri, nkwongereyo ku sabuuni emiti esatu. Webale baaba, webale era webale irala. Ikigemyeku enaina abe waghangala oti ibaale. Maama nsiimye nsiimire irala. Ndi nawe kuba mbiyi maama. Tagale tagale. Munda kale muzeeyi. Munda muli kutogota. Munda muli kuntogota. Ah. Ebintu Ebidandaali, emmere. Ah. Okitegeire? Baba ntegeire. Taawo taawo. Ogwo muunu. Kuleetayo omuunu. Gwakuta mu bidandaali. Omwena idi oba ojja ataawa. Webale webale baba webale. Akuleese yebale ino nakukoleesa egyo kuwera endowooza eyo. Wankoba oyenda gama ate mwene wasaba oyenda da plastika tininze enguzi ekyo wankoba gano wankoba oyenda ki Plastika. Mbe eri kuja kugula dire edocha ba. Ah, bedo beti card sobola. Wankoba oyenda da plastika nguzi egama dedena. Webale baba webale zala. Iwe osobola okufuna abagenyi bo. Ah. Katonda bagwawo bugwe oli mulala bawera eikumi dabo. Kale awo batagisiimye ngiyisayo naye teyindi. Nze nda eri aida okumpaamu edindi. Zeitaawo. Ai muzeeyi ndi oti ndi kukolera maka. Ndi oti ndi kukolera maka. Oli oti? Oba oli kola maka baba wange. Obera oziza puleeti. Nkufuneyo ku esowaani itaano. Ah. Baba ndi wene webale webale dala. Obeire oza byakuliira ku buki buki. Omugeni atuka tuka ko ikulya. Walingalinga onamuga namuyoliramu. Aye amaka baba ogazimbye eno ogazimbire era ate obisi ni mwekisese ogazimbye atasima mulogo. Okay, aha, George. Otikulimba. George wange. Ah. Nkuleeterayo ku obuseepiki ak'emmere n'akaiva bule bubaire nga bwakairika. Obufu butyo webale webale era webale era era Oba seepiki obaire okaali bulungi. Mbe webale nsiimye okuva ku lukumo paka ezala mu nviiri. Ni mu bwongo mwozira mwona musiimye. Baba. Webale. Kale. So n'ekintu ekindi nga wenkobye, ekitanda, tuleese ekitanda kiikyo ekinene. Kijja kumpa iso inchi mukaaga kya kusiba busibe nga bali kisiba. Era bamala okusaba tuli kujajayo okutubone. Olambaleko kuba kiba kiri ku kyolya tukizeeyo tuleete ekirungi. Ah, benze ninasobola okumpaamu ekindi. So oli wa muzeeyi, muzeeyi tikulaze kadomola. Tiwansaba kadomola, aye nze mwene nkalese. Osobola okwenda kuku akadomola akandi okwongera ku. Nkabwine webale irala. So akadomola kona kali kujja kukuyamba kuku. So emmere eno ejja kutambuzaako kwetya naddala emmere eno. Emmere? Kati gino mwezi gwa 11. Gwa 11. Okay, oli mami yaida kuku wano yankobye. Wona atambuza bulungi emmere eyo. Aida kwongera okufaako. Ate yankobye. Okukolesa obulungi tinikyo. Ogikolesa obulungi. Aida kwongera okufaako. Aye ogikolesa obubi. Kitegera. So oli bulungi. Aye nze nandi bulungi. Aye nze ndi enaku yange. Nafuira Busedde mu bikaado okwida iganga. Era ekyo nkyogera nti ndi wa Busedde mu bikaado. Bikaado. Tenerabira ye navwa. Bulido okoba wano. So wena tuwerabira iwakola ki? Navwa ninkola mulefulalo. Osobola okuba oti, sabuuni bampaire muti yena kamukube mu maadi. Be. Me bajja kuleeta. Abe, mutabani akanyirirako ndikafuna. Be, mbuli gava tigalayo. So emmere wawona ndeese kiro 50. So katusuubira nti, kansuubire nti omwaka gula gwagwona buti eza kyojja kunkobako. Obubooli buubwo, obubooli buli kiro 10. Ndidi obwo ate si oida kulyako ewiki. Nda kulyako ewiki. So kana bubooli kuba bwononeka. Emmere ate sindi nga, guno gwa kumeka? Gwa 8. Guno gwa 8. Ate si wandisoose watulekamu kwaye tugemerereko okwagandi. Ku mmere eno yetukwongeireko kwe. Okitegeera? Nakyo baba ndi nima waimwe. So tisobola kuba mberi kigemya amateeka, kimena amateeka. Ndi numa waimwe. Okay. So nga tukali kweyongerayo bambi webaza abatuwaireku obuyambi mami ni baine gaba akazindaalo awulire omukobe n'ebigambo bingi inho. Maama webale ino webale kupakasa webale irala ontwaire magombe wandiza ku bukalu kuno nendoota egenga nga gyida yoli enkula yonkozeemu suubi ompere y'amaani nze nsuubira yemuli kisuubira yonayona muli ba baaba ba senga ba daada baani ba baganda bange n'abaana n'abekyalo niimwe eno mbazira niimwe ku mbeera dhembaire ndimu. So nga tukali kweyongerayo olwo ow'ekitanda amaze. So tujje tuboneku ku ekitanda katono kati. Ekitanda kyebavu okutereza male twire bano tumaliikirize ife tugolole. Ndikola kujja idinda sawa dijiire. Ni munange oyo akidi. Abatakansanga era babona. Ndi waisano okubaagaana. Twese niise epiki. George naawo Naawo baba. Mami mwogera ku kyetwongera okwera ku George mukubeko ku ngayi. Tulina isanu lingi ino. Irizeewo mwongere. Mwongere ebisinga bulungi babawe wabuwe kubanga amasanu ge tulina mangi ino. Omuzeeyi ono mwamutaasa ino abeire ali mu mbeera mbi ino. George leka twidi kwala bulungi masuuka. Sooka ogema oti gemera omuzindaalo guno. Emyaka gigiire. Bintu bya masiko. Amasuka gabe yena George. Bana George. Wangi? Era idobita yogemere. Tayo tereza ere mali. Bana George habana. Wangi? Omukazi? Omukazi mwene anoonya. Tereza. Omuntu ayogera nga atya oyo? Bakufulire omukazi. Omukazi akola atya? Aya nange. Yo tuyongereku. Beyo tutuyongeraku. George da mwana George. Sokoleke sokoleke. Ayi bana. Sika mukwemberi. Aidi nali ng'omukuulu nga nkola design ero nerabira. Oh, ngoyo wayalanga kifumbo kye. Pilo ife ya pilo. Omuntu oteere oba oteere? Kale. Tujja kubuliri tubone, tola tujja kubuliri tubone. Ayi banange. Alambala kutubone. Wedi muzeeyi wetufuna omukisa okwida ku mukyalo tusomesa abantu baife ekisinze okuyita byalo kubyavuwaza butendeza nsaalwa omuntu yalemerwa okukola yalowooza kwogera ebiseera ebyokwogera byakola ki byawaayo abantu tukole ezamuliwaguza musere niwo okuba amatafali gavaamu ki gakuba obune kuki bati bwakunoonyawo nga bekusimba layini saalolo bali kujidako aye abantu tayenda twayagala twaja paka yiira ere magunga ebyalo nze buli wenfuna mukisa nkobera abantu baife baniigira ayogera bubi aye nekyo nze kankyogere So George nebyo wow so kale amaiso n'obwongo bitakairira ebibyo ni maama mwena mwena seti mutyo. Ti mami yenka eriyo n'omukyalo owundi era Yakobi ati no Yazid era tuli kusuubira ni bano ono Yakobi akasimu ko mwena yayogera ku isomero akati akasente kakali kutera bulungi kanaida nenze nguleko ku muzeeyo wa akasimu ngasobola okwogerezaganya eriyo omukyala yena alina akagulira isimu oli yampa sente ajja omugulira isimu mulwaire ali luyo amayuge chain yetwajere bamutera ku sente direct so katusabe mwana waife afune akasente waigula isimu era ndirireta ghano waba kumpuliziganya wow so tujye twogere ku omukulembeze muna. Ekyalo bito byenkozeeku kwe ku George. Webale. Ffe tusiima busiime nga abakulembeze. Twongera kusiima iwe Yazidi kyokoze okuba n'amazima mu nsi muno. Abasinga amazima bagazira. Ebamuwa obuntu nga byatwala wuwe. So ife twasiima nti webale okuyamba mwingire mwebale n'abagabi ab'obuyambi bebale. Aye tubasaba baidhe batulambuuleku ekiseera ghe kituuka batuboneku babone ku mwingira ono naani ye bali kugha ebintu bamubonera ku kamera aye baidhe kwa live. Nga ife tweyongera okusaba obuyambi bwa kanisa ere nti baghereza amatafaali aye era bwegali bwegali. Era zena. Era wazira kyeyongera kuba nga tibagagemyeku. Ekirungi waawo okujagala era tigaja kola ki? Ekirungi okyogere ekyekanisa amatafaali genakomako okufuna era genakola ki? Nago era nagaliwo. Era ngo era lifune nandiize. Bwekiri yaba aliko chance eyongera bakole ki? Bongereku. Bebale obuyambi bebale okuwa George emere enaku lino abalaza kyakulya. Kubanga gawa asigale kabiri kusiba mu nsiko kye tutakayenda kujja kunoonya biti. Namwagaana nga ali ere alisozi ali kutema nkwayi nga emyena gimukoze ki? Mwereze. Musaadha yali afuuse bosi kabiri okulya mu nsiko. Mwebale okuleeta obuyambi tusiima busiime tuti mwongere bwongere. Banange abo omukisa ebigambo tuzira bingi ino twayogera ira tukobuke bongere n'abandi babagemeku atali George. Tulina omusaadha ali kusula mu ishandha oti Nkembo. Yena bamugeme kuku tomanya yanditerere yava mu mbeera gyalimu. Omusaadha oyo omwogereku emirundi mingi asula mu isanda. Ndakufuna ekiseera. Ndakufuna ekiseera tomanya insha Allah. Ali awo wabawo n'owundi yebankubera waliwo omulema ali waluyi luyi ghale. Alimu oti myaka gya kivubuka bankambwe eriyo omulema ali wansi wansi awo mumwidi. Amanga awo tumwidi yena era kyetaaga waje wamulambulako. Oyo ali nimu oba mwana ali kuliya. Mwana ali kuliya yaida mu inbox yange yakati ku kyalo kweno okwo wansi wansi eriyo omulema ali mu mbeera mbi. Aye nze timwidi aye bankuba ku kyalo kuno wansi wansi eyo so aliyo. Aliyo. Ali manga ere. Twidha kujayo lw'onaasobola, oje omulambuule obone. Aye nga omusaadha ole ghano ali bubi. Era ole omusaadha ole ekisookerwa kuja omwita amangu yeena kulya. Ye ndi kuba asula mu isanda. Azira nimiro gh'alima, akusulasula bubi. Asula mu isanda oti mulogo. Ali oti mulogo mwene mwene. Tujeeyo okwo oba leero bwe kisoboka omulingeku obone. Abantu abandi muyambaku abali kuyambaku muzeeyi mwingire yena bamulingaku. Leero kisobola obutasoboka oyo idi program saa dhija 12 ndina okuja idinda. Bantu bangi baidi yetuli olwa mwingire ono kuba balingira ghano babona nga kiri kifaananyi kirungi aye bayenda era bongere okubaghaku ki twabakoba nti baliku ghali obubi einho iwe oba okase okulima guma yo pakase aye benda bona bafuneku ki. Aye tusooke tuyambe oyo ali bubi. Eh, bantu then abantuukirira yamba gundi ga yamba gundi. Kuli olusigira webale muna byokoze webale obuyambi Katonda akwongereku agaziye enfuna yo. Aye nze nzira obuyambi mwebaze mwebaze Katonda aikiriza abaana ife ni baana ife abatuwa obuyambi nze nza kyamaani kyembawa nze ogwange Ndi nga ludhegere kugaita bano abali obubi ni bale banange abatuwa. Katonda akoba namba nga nembere okoze ki? Era singa Katonda aikiriza nga iwe tulese baidha akuweere bisigale tuba tufuni. So ne kanisa eno twenda etandikire awo eri wewakoma oyongereku akuwa omukisa munange. Amina. Ah, kanisa eyo kidi kye eriyo ni mami wange eriyo mami wange ali kuliya eyo yali ankobye ati ali kuja kuyamba ku kanisa eyo aye na omuliro gwamala gwabulira awo aye ebyokuyamba omuntu buli muntu aba n'ebizibu bye omuntu ayenda aye nga ki ebizibu bimala byagwawo boona twogera kuku nabo bali nga ife twena buli muntu aba n'ebizibu bye famire abaana okusoma okulya ebizibu ayenda ayambe akola ki wow so muzeeyi kodi ngeri ekyokuba nze ndi kuva ghano ndi kugolola obuyambi buti omusaadha abeera alikwena emmere yawaawo tuleese akitanda buti ali waigulu era okoze omulimo ogw'amaani inho kuba emere abaire yaweesa ninze dhuuzi nali nva ku lubimbi eyo naamwagaana emanga eyo kaali kwasaaga kiti aye ye mwene tiyambona aka nti oh George ono kabiri aizeeyo mu mbeera eno. Naavaayo ng'omutima gwange tiimusiimu, aye ekyo ky'okoze kabiri tukusabira bwa bulamu y'olisigira kuba ebintu ebyo ni nga bw'okobye oti oli ludhegere. Niiwe oludhegere okubitira ebintu ebyo. Ate waabaamu omutima ogw'eidiini, owundi bamugha yaayawula ku kino yaata eno, kuba bale eno bazirayo. Oyo nandi ndigaba nagaba mu nsawo muno dhawaamu enganda nkaadhigaba oyo. Aha, so omutima ogwo tukusaba wangaale nagwo era mwebale kuyamba George era mwongere okumuyambira irala. N'omusaadha ole bali koba asula mu isanda, bw'onaaba ofunye akaseera olunaku lwonalwona oidha kwekoonaghoku. Omusaadha ole asula bubi, enhumba baagiserekesa isanda ghansi ni ghagulu. Amaadhi ye gagwa baaba wange asula bwa mu kitaba. Asula oti nkembo. So mukulu Yazidi ebigambo tindha kuba na bingi, nkusaba kuwangaala na mutima ogwo. Ogwiriza omuntu lw'emamba ye bakoba y'ataboineeku n'okuba oti nkwongeireku, aye nga tagibweine. Ok, so ndakukubiraku nje mboneku oweisanda olunaku lwe ndikuja okwidha, olunaku lwona era lwe ndikuja okubonaku n'ole omulema ye bankoba. Ghaligho omulema ali agho yeena ateyinza ye bankobera. So ndakufuna akaire bankubira ebo abantu baba bangi baidha imwe ge mumbona ghano mulowooza mbu namba gyoje yenka imwe mulowooza muti namba ghano kuba ghano we balepinga omukali ewankobera ewatwalira emere so abantu bangi mwebala obuyambi mwebalira buwaya eno bughaya njikubya ino bughaya eno njikubya ino ayongera ogikuba mayuge yo yona bugade ndi mu bugade eyo yona yona ali bubi tukali bubi gikube yona yona era okusinga hano wetutoleramu abo abali obubi einho tunabala emitima gyaffe gikoze ki Ginaabose kuba bali batono bati aye era bali kutukosa emitima. Era mwingira enaku dhino abaire asula bubi, asula bubi, asula bulungi okutenduka aye ng'emere. Omusaadha ye mwana aza okulya obulungi kabiri aireyo okulya kyadde omukaya. So buti saha nasanhwike era ali kulya aja kulya kawunga, ali ku buugi, ali ku mutyere, sabuuni ali naye. Oli kubona engoye bwedhinhirira. Akasabuuni ke mwali gakula era yayoza bulungi. So titwenda aireyo mu mbeera. Yetwavwamu yeyavwamu buti yovwire twenda noirayo wenda weyongera muki mumaiso mukulu yosigira tusima busiime mukama katonda akutambuze mirembe wona aboizeyo. Kale amina kale nekyo bambi waawo ndi musanufu okuba nga tukomenkeriza George kodi ngeri ekyonkuba nze ndi kugolola eri ekyokuba Nenda kuwaira ku dakiika itano butano. Nga tuli ku kamera. Eh, tulina ebyo ifo ebindi byekwenda okunkoberaku kale baawo kale oyo ni George bambi ah, twebaza bamuzakisa abatuyambyeko kubambi n'obuyambi naddala mami waife mami omulungi mami mami tidi wena akwebaza ah, wakulembeire kaweefube ono okugwira George ah, kitanda Akugwira George Piro then n'okutuwaku ku obuyambi obw'emmere eno bambi tubeebaza ino era ntwala omukisa guno okwebaza abakyala kuba ku kyalo yange abasinga kuunamba bakyala abakyala abakyala bambi balina emitima abakyala balina emitima abasinga kuunamba bakazi abasaadha benfunaku kuba batono ino aye abandi jasi baba benda Bakweta batya kwemulugunya ku complaininga aye abakazi bambi munambye inho bamami bange naddala abali mu Uganda nensi edokuliya mutugemereranga YY media twera twida kuja maiso tuyambe abantu bano. Ndi Yazid Yolisigira akali ku subscribe please go ahead and subscribe like and share our videos. Lero tambule ni Lee Chain bambi Lee Chain abalamwisa mokubi gha miziki osobola okuja gha mufollowinga ku channel de osobola okuja gha mufollowinga Lee Chain ali ku YouTube ku TikTok lero Lee Chain tawaku asinga ninze bambi kale Lee Chain obere mubonanga amazima mbaire muwulira nga timubonangaku nga akubira omuziki ku TV yentali kutegeera bulungi aye nga mbibona oidi ndi musaadha muzeeyi bambi ntwala omukisa guno okwebaza Oba department ekole George omukisa guno. George mutamubona kukairiga nze musinga ku obukulu. George owakanamu? Be. Aha. George nkusinga ku obukulu. Katonda omwikiriza n'obwikiriza. Hmm? Ayongere obwibuka. Twongere okufuna ebisinga awo. Nga munaife ono na yalobinga abatu ba saponsa abali kukukola ku omulimu ogwo. So amaina ansigaire Kimera Hassan Ssalongo Sanchu nerikola sente nga ndi makanika Iganga. Eriyo abatuwa obuyambi abali munsi edhokulya abegera oluzungu bebaze mu luzungu. Aha, okubebaza mu luzungu ekyo kidha kuba kizibu kuba okusoma kwange nakoma kyakutaanu. Omuzungu anampulira. Okay.